kurun zayıf seyri, yani yukarı yönlü hareketinin sınırlı oluyor olması şişecam tarafında da baskı oluşturuyor. Yani geçtiğimiz yıllarda hatırlıyorsun kur yukarı giderken direkt hedge aracıydı neredeyse kurla beraber şişe camı da alıyordun ama kur stabilize olduktan sonra şişe cama yönelik beklentilerde de zayıflama oldu. İhracatkarların yoğun olduğu şirketlerden biri. İkincisi Euro dolar paritesi de bence burada yani Avrupa bölgesi özellikle bu taraftaki iştirakleri açısından Euro'nun da değer kaybediyor olması ve değer kaybetme potansiyelinin de halen yüksek olması